Dai ni nam kamsham hkaja ga ngu ai lamang hta, Wa Sara Byin Yu 14 a kasa 3 jahprang laika rai nga ai, Dilekse De ngu ai laika buk hta na, laika masat 56 kaw na 58 du hkra hpe garan kachyan mat wa na nngai. Aten ladaw ni na wa ai hte maren, Benedictine jau hpung ni gaw, kabai tawn kau hkrum ai htunghking hpe tawt lai lu na sara ni tai wa sai. Sara daw ni hte jau ni gaw lamu ga hpe hkai lu hkai sha nna malu masha shapraw ai, tsi mawan ni hpe lajang nna, asan sha ra kadawn dik htum ai ni hpe jaw ya ma ai. Shanhte atsin sha galaw ai bungli gaw, matsan mayan ni hpe hparan na matu manghkang n re ai sha, hkap hkalum la na matu hpunau nau na ni rai nga ai htunghking ningli nnan a matsi tai wa ai. Garan kachyan ai rau jawm galaw ai hte n-gun gawng kya ai ni hpe karum shingtau ai lam a tara gaw, mahkawng da ai ngu ai myit masa hte nhtan shai ai hku nna, kahkyin gumdin ai sut masa hpe gaw gap da nga ai. Sasana jau ni a sakse gaw, tinang ra sharawng ai matsan mayan hkrum ai lam gaw, tsin-yam tsindam hte tsan gang ai lawt lu ai hte kanawn mazum lam a lam re ai hpe madun dan nga ma ai. Shanhte gaw matsan mayan ni hpe karum shingtau ai hta sha n-ga, shanhte a htingbu ni madu langai sha hta hpunau nau na ni tai wa ma ai. Kaji kadun ai ni hta Karai Kasang nga ai ngu ai lam hpe shanhte shabyin ya nga ma ai. Arung arai karum shingtau ai lam hpe jaw ya ai hta sha n-ga, hpunggi hpung ni gaw shakrit shanem dik ai a htunghking hte wenyi lam hpe gaw gap ya ai hta mung madung lit hku nna galaw nga ma ai. Ana zinli majan hte kawsi hpang ra ai aten hta ra kadawn nga ai ni muk hte tsi mawan ni hpe lu la mu lu na sara ni rai nna, sari sadang hte tinang a nsen hpe mung lu la lu ai sara ni rai nga ai. Dai sara kaw sha kanu kawa n lu ai ma ni hpe hpaji sharin ya ai, hpaji hkam la ai ni hpe sharin ya ai hte, shinggyim masha ni hpe shapan shalat ai ladat ni hte laika hti chye hkra sharin ya ai, hpaji hpe kumhpa hte lit langai hku nna garan kachyan ya ai. Hpunggi ni gaw sara hte kawa lahkawng yan rai nna, monastic jawng gaw tengman ai lam hku nna lawt lu ai sara rai nga ai. Kaja wa nga yang, John Cassian ka da ai hte maren, sara daw ni gaw myit masin shakrit shanem ai, dai gaw gumrawng gumtawng machye machyang de n rai, tsawra myit hpring tsup ai hku nna nhtoi shatu ya ai machye machyang de woi sa wa ai, ngu ai arawn alai hpe madun dan nga ma ai. Myit masin hpe hpaw shabawn nna, hpaji byeng-ya hpe htawt sit ya ai hku nna, sara daw ni gaw Hkristan ni a shinggyim uhpung uhpawng hpe hkap la ai hpaji masa hpe madi shadaw ya ma ai. Makam masham hte masat da ai htunghking ni hpe asan sha garan kachyan ya ai. Tsawra myit hte htoi tu ai machye machyang gaw daw jau ai lam tai wa sai. Dai hku nna, monastic prat gaw chyoi pra ai style langai mi hku nna, shinggyim uhpung uhpawng hpe galai shai ya lu ai ladat langai mi hku nna, dan dawng wa nga sai. Akyu hpyi ai hte tsawra myit, atsin sha nga ai hte daw jau ai tsi rung ni gaw, wenyi n-gun langai sha rai nga ai ngu ai hpe monastic htunghking hta shabyin ya nga ai. Nawku Htingnu gaw madat mara ai lam galaw ai, nawku daw jau ai hte garan kachyan ai sara rai nga ai. Cistercian ngu ai hpung hpe gram lajang ai ningbaw kaba Clutterbuck na san pra ai Bernard gaw, hpunggi ni a buhpun palawng hte nta ni hta zawn, lusha seng ni hta mung myit galu kaba ai hte shadawn sharam ai sak hkrung lam ra kadawn nga ai hpe ngang ngang kang kang myit dum let, matsan mayan ni hpe madi shadaw bau maka na matu hpaji jaw ai. Shi a matu matsan dum myit gaw lata la ma ai lam n rai, Hkristu a hpang hkan nang na tengman ai lam rai nga ai. Dai majaw, monastic prat gaw shi a shawng na shaga la ai lam hpe sadi dung ai rai yang, ndai cloister gaw mungkan kaw na shingbi shara sha n-ga, dai hpe grau nna daw jau na matu sharin la lu ai jawng mung rai nga ai. Sasana mama ni hte hpunggi mama ni a matsan mayan ni hpe chyinghka hpaw ya ai shara hte myit sumru ai lam gaw, matsan dum lama ai lam hpe n shalawm ai sha, shi a san seng dik ai kasi hku nna hpyi shawn ai lam hpe nawku hpung gaw shagrit shanem ai hte ngang kang ai myit hte hpaw shadan dan nga ai.